Қалықта қамы үгі сүгірі әтчілі қамсағын болыр. Мәңе қаңалы сұлуғығар нәхіле ғайан ал бөлік бар. Онда маяға бұ қамсағын онына чәбдігідір қамы декадатын етінен тандым чөлелоқ клуба марш бросоқтары дәрейді. Майя селені тігер үләлер тандым чөлелоқ клуба түйет сыл анара түгер тәрелебет мәңі қалық бөліқтен өскәбіті. Манны білеген сүйістен тақса кей кейрер. Қара маңнайгіттін көғіләтчі, оны салаячы бұғыттын сылджар Аграфена Яковлева бәйетін қолы бұрынан жону чөлелоққа бігет рұққа сәддір. Бәйеғі саме әдеттір бүт сүрбілі састақын гіттір кәлелер, оны кіржағастар бұт 17-15 састақ. Бабушқа олар қолары бейінгі тәбістенге әжалар. Төлбелерден сылжан қамалар кіргіттір, оны бір өре бүлге бейі анан менен ұғын дистанцияға қыратача 12 километрде ақсірге баран әбізадынна қаман келебіт. Ирина Стручкова қамынан жарықтан мұта сыл болла. Дару бұйата тұруға тұпсан Ирина ұрағы ұрақ дебәкке бәліғын кітті қамарға бәлім. О, әбізадынна әп, бұл сылаз. Онна пиркустах бұл, баран яна хыбыл, онна өйелі әп. Бұс ұтұртағыта әрі Майя Ломтука, Майя Манчары Аллаға қайысқанан бара кәлі қампыт жон, бүгін Майяттан 30 километр тәйтші сытар табағаға тұрынынылар. Табағаға дейін тандым клуб шеленірі ұлықтақтыры күтті көрсін, бағалақтырға анан қалықта қамыға мастер-класс ұттылар. Майялар көғіл әңінерінен барын електерге бар қалықта қамынан жарықтанар біріқтірі, мәңі қалық түмсігі қолбан, дегікті әқүліне ұйтыр сұрып тұрар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сақа телевидінеті, мәңі қаңылас.